Así es que vamos a pedirle a Lucio una palabra de ocasión. Mba'eteko reñeñandu reju jey nde rógape ha upéicha ambohasa nde ko mba'e reñe'ẽmi hag̃ua opavavépe. Peteĩ voínte niko avy'a ko pyharevépe aimíva pende apytépe. Pemañamína che angapy che jopy ikatu hag̃uáicha ko mba'e añandúva ombosyry che resay Ndaijojahái péicha ñaime oñondive tapichakuéra jajoayhúva ha jahayhúva peteĩ ñe'ẽ iporãitéva omombaretéva ñane retã. Aguyje guasu nde ñembo'ehára, aguyje peẽme, karai Ministro de Agricultura, Presidente del IBR, don Antonio Iván, ápe, ha'ekuéra pejupáva. Che ningo Peteĩ mitã che reñói va'ekue okuerape, ha che nde'i haimbe aguereko ajapo la che apia'a. Ikatu hag̃uáicha che ru ha che sy yvy ñotỹ, mandi'o, avati ha romoheñói tekoverã. Ha ko'ág̃a che ka'arúma nduja'éima ndaguerekovéima la che nde'i haimbe che pópe, aguereko ko che ãngapýpe. Peteĩva che nde'ihaimbevéva ha mba'épa upéva? Che ñe'ẽ. Haimbe hasa'ỹva ha amopotĩva tape ahávo. Ha jotopándi ha'e hag̃ua Paraguái ra'ýko che hína. Paraguái ra'y oreko pe iñe'ẽ ha pe iñe'ẽ apytépe apykue hetaiterei mba'e jepytasóva ome'ẽva ñandéve oguereko ha ndaha'éiva ndaijojahái. Upévare aguerehoreterei pene rembiapo, mbo'ehára peẽ pejapóva. Pemyesakã mitãkuéra arandúpe iñakãme ikatu hag̃uáicha angapýpe omoinge mba'e iporãvéva ojapo hag̃ua ñane ñe'ẽ ha upéicha rupi ñane retã, ñande sy ha ñande ru ome'ẽ'akue ñande tape. Ha upéicha niko atopa peteĩ téra ikatu hag̃uáicha reko la che título. Jaleo. Ajépa iporãite, nachekane'õmo'ãi haikérõ jaháke hese. Ñaime ñane hambaipo ñande jokuarã ñañe'ẽvo ha jaguerahávo pe ñane mba'e porãite guarani. Aguyjevete peẽme. Aguerohory umi mbo'ehára ou mombyrymbyrygui. 45 are ambojere ko che retãpy kokue kokue kokue. Añemongeta tapicha nde mba'éicha opa oho kuarahy yvy. Ha'e ana peẽme iporãite pe jechakuaa jajapóva. Ñaikotevẽ ñande jajoguerahory ñanemoakãraku ha upéva ñanemombarete. Upévare ajepytaso amondo ko che ñe'ẽ kuehe amaña ñane mitã'angapyrýre ha itarova ombotapicha. Ko'águi noimbái mba'eichagua tapichágui ha'ete umi yvy ndopamo'ãi avoi ha ndopamo'ãi ogueraháva tenonde hasy asy chéve Paraguayoháicha 40 año. Peñeñomi, pejepytasy, pejohova, pejova. Ha pukavýpe pemoĩ jey pene ánga py'a osẽ pene ñe'ẽ, peje, peẽ penearandu. Peẽ peikuaavéva niko peẽ la pembohape arã pe ndamachetei pemohẽ. Ha upére karai diputado, eñapytĩke ne ánga py'a. Pe mba'e iporã guereko ko'ápe ñamombaretemi ñane retãme, ñane ñe'ẽ iporãitéva ha ajerure teĩ jepopete guasu ha'ehaguéicha peẽme ko ytavyra, profesor David Vargas, un gran luchador, un gran defensor, un gran cultor del idioma guaraní. Mi gran respeto, mi aprecio, mi admiración sincera. Qué linda manera de hacer patria. Péicha ningo ñande retã jajapóva la mitã jaikuaa porã pe pemeháicha ko'ápe upeichaite pejapoha aguyjevetépe. Aguyje, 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 mohasẽ mbeguekatúi. Jetu'uetereíma me he'íva. Agradecerle a Lucio acá, a su hijo que lo acompaña. Para nosotros es un placer que esté rovy'aiterei nendive. Y Lucio tiene algo interesante con lo que estamos haciendo hoy. No, no hay casualidades, cultura. Él es caballero. Ahí está. Ahí está. Pero él, su abuelo tiene 3.600 años. Así es. Así es. Ahí está. Y bueno, y otra vez, hoy día, Lucio hoy día tiene que ver también con el siguiente disertante, que también va a pedir una palabra, ya que vos llegué, así veo más gente, ¿verdad? Va a pedir una palabra al intendente hoy de Artigas, porque Lucio también es vecino de Artigas.